Na centro di ciudad ta practicamente renoba, pero parkeo ta keda un problema pa por yega den Caya Grandi of den vecindario. Pa soluciona esaki, a bin cu e idea pa introduci parkeermeters, bou di encargo di Arubus. DOW a confirma cu e ehecucion di e proyecto lo ta den man di Arubus y cu ya caba el a cuminsa cana. Nos a haya assignment for di gobierno cu nos lo bay handle full e parti di locual ta parkeer, dus e setup y e operacion di e parkeermeters. Nos ta bezig awor aki hunto cu accountant bureau, dus nos ta hunto cu KPMG pa traha e financial model pa nos por cuminsa implementa. E target date dus ta pa prome cu fin di aña. E nos ta bezig cu diferente compania cu ta providers dan di diferente tipo di machine. Basically, casi tur ta bay den mesun richting, di service cu nan por duna. Awor cu nos ta hayando dus tur e prijsnan, nos ta dunando na KPMG, ta bay den un evaluation form, un evaluation system. Anto, di nan ta bay saca for cua ta esun nan esun cu ta conveniente pa nos, no solamente den prijs, pero tambe den service cu nan por provide, vooral e post service. A hasi sondeo na diferente compania pa asina yega na un decision cu lo combini Aruba. Nos a check diferente caminda cu diferente compania ta duna servicio ey. Nos a bay Corsou, nos a check na Corsou, Corsou tin un compania cu ta un tambe cu ta ofrece nos aki nan. Na Miami tambe nos a cu otro compania, nos tin comunicacion cu un compania na California. Nos a sondia dus un parti di New York tambe. Dus pa nos vergelijk, pa nos por vergelijk cu e ta bay den funcion. Nos ta basically hopi basa riba loke tin na Corsou. Aruba a scoge si pa un sistema mas moderno cu esun cu nos hermana isla Corsou conoce. Por ehempel, bo ta para bo auto, bani, mi ta bisa Niki Habibe, mas pa Niki Habibe, bo ta canando 10 caya verderop, bo por upload for di aya. Tin compania cu ta ofrece hasta e option cu bo por upload for di bo celular. Dus for un smartphone bo por upload. Esey ainda nos ta bezig cu ne. Nos lo bay tin facilidad dus cu bo por usa diferente tipo di kaartje, kiermen bo por usa bo ATM, bo credit card, cash, dus den sentido di placa di papel y moneda. Anto tambe nos lo bay tin un tipo di kaartje, cu ta dus MIFARE card, pa nos yama un smart card. Esey tambe ta bay ta available pa diferente cu diferente options. Kiermen, por ehempel, un hende ta yega di afo, e ta huur su auto, e kaartje lo bay ta available pa cumpra na e car rental, por ehempel. Si nos tin negocia ainda cu car rental nan, pero ta bay ta available na diferente caminda cu ya caba nos ta bendiendo kaartje bus tambe. Na e momento nan aki ta wardando riba e financial model pa asina cuminsa cu e ehecucion. Y awor aki nos ta bezig ainda pa caba stellen vast e total oficial, pero nos kier bay den mas o menos 1800 parkeer spots. E por un tiki menos, e por un tiki mas, pero esey ta wordo vastgesteld ainda hunto cu DOW. Anto, e ta bay den downtown area, dus Oranjestad y den hotel area, high rise. Na e momento nan aki ta discutiendo e tarifa nan cu lo cobra pa area di parkeo. Pero un cos ta sigur, nan tin nan proposito. E tin dos cos, no? Dus uno, e ta pa Arubus mes, no? Dus financieel e ta yuda un poco, pero di dos ta cu nos kier facilita e hende, no? Dus pa tin acceso na Caya Grandi. Dus loke ta pasando ta cu dus cu tin hopi biaha no tin lugar suficiente pa parkeer, pa motibo empleadonan tur ta para nan, dus mester un otro facilidad pa empleadonan. Anto pa e bishita ta mas grandi, kiermen compara cu Corsou, por ehempel, na Punda y otro banda, anto tin problema ey cu a cay hopi abou, e tiendanan a cay hopi atras, pa motibo cu no tin espacio pa parkeer. Y awor aki, e turnover ta asina bon cu nan tin e movecion ey cu e facilidad cu hende ta bay cumpra cos para un ora y media, 2 ora, ta bay, otro por para. Dus asina esey ta eigenlijk e aim. E instalacion aki lo ta particular, como nan lo traha riba sistema di panelnan solar. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. E idea tras di parkeermeters tambe ta pa genera extra entrada, pero tambe pa promove, yuda atrae tambe publico back den centro di ciudad.